Dagitoy kas iti pagsasao ngayon tayo alaen Diyos to akay papanan na. Tamasapol kabsat nganong agipadto tayo agiadal tayo digitoy akay papanan dagiti sorsorat masapol ngagkararag tayo asiwa pasnek iti Diyos Ama manakabaling tiso amin sa dilangit. Tadigitoy adda nga umay kada tayo iti power na kadigiti panpanunod tayo. Tadigiti kabsatin na ibagbaga iti umuna Korinto 14 iti 13. Gapu ti agsao ti sabali a pagsasao. So dati kabsat ibagbaga na nga sabali a pagsasao iso kadigiti na spirituan a palawag iti kayat nga sawen agkararag tapno mabalin na kuma iti agipataros. So dito kabsat nga digitoy nga ina ibagbaga kailangan nga alaen tayo ti Husto kay papanan na ken itin tayo panangyadal Husto kay papanan na digitoy asasao. Iti mabasa iti Pilipos 1 iti 9. Ket daytoy iti kararag ko ay iti ayat ko umado kuma nga umado iti kanasirib. Tadi iti kapsat na ibagbaga iado iti sirib tayo han nga iado lang iti tao iti bagbaga na ken iti amin a panakaawat. So digiti kapsat pinapapateg na ibagbaga nga iado tayo kadagiti na spirituan a palawag ngagturong iti Dios. Tadi gitoy so ti panakaro pa tayo iti Dios ngayon na ibagbaga. So digiti kapsat kas iti pamati asipudno. Iti mabasa iti Pilipos 1 iti 10. Tapno mabigbigyo kuma kadigiti banag asi ayat tapno napudno kayo ken awan iti pakapilawan tayo nga gingga iti yaay ni Kristo. Pati yaay nakabsat numatay iti taon iso ti yaay na nga ipulang tayo iti angas tayo nagyay ibagbaga na gapu ti espiritu ket iso dayta alaen na kadagiti inna ibagbaga nga panakaisalakan. Iti mabasa iti Pilipos 1 iti 11. Amapno kayo kadagiti banbanag iti kinalinteg amay paay iti dayag iti pakaidayawan iti Dios gapo ken Kristo. Tadigiti kabsat kailangan iti pakaidayawan tayo iti Dios gapo kadagiti asasao metlaen ngayon na ibagbaga. Isu kadagiti akabsat apamanek napapateg digitoy nga inna ibagbaga kadagitoy asinagaba idi napo nga Kristo gapo kadagitoy arigrigat kadagitoy asasao tilinaon iti Biblia. Iti mabasa ito muna Korinto 14 iti 22. Iti kasta kadagiti sasao may paayda apagilasinan saan adagiti mamati no diket kadagiti saan amamati ngem iti pamadto may paayda apagilasinan kadagiti mamati no diket kadagiti namati. So digiti kabsat iti naibagbaga iti napudno ngayat iti Dios gapo kadagitoy nga naimaldit kadagitoy asasao metlaen. So kadagiti kabsat nga nakipapaabot gapo kadagitoy tayso iti napateg ngayat iti Dios. So ngagyaman nakakabsat igitoy ngayon nakidandanon gapo iti online iso digitoy iti Bible study ket agyaman nak iti Dios Ama nakabalin iti so amin. Amen.